La ciudad vieja de Acre. La ciudad vieja de Acre, una encantadora ciudad portuaria en la costa mediterránea de Israel, emerge como un fascinante testamento de la rica historia que se ha desplegado a lo largo de milenios. Con una herencia que se remonta a miles de años, Acre ha sido testigo de la influencia de diversas civilizaciones que han dejado una huella duradera en su arquitectura, cultura y paisaje. Esta ciudad portuaria, situada estratégicamente, ha sido gobernada por fenicios, romanos, cristianos, musulmanes, otomanos y otros imperios a lo largo de los siglos. Esta sucesión de culturas y civilizaciones ha dejado una impronta única en la ciudad vieja de Acre, que se erige como un crisol de estilos arquitectónicos, tradiciones y costumbres. La ciudad vieja de Acre ha sido reconocida por su importancia histórica al ser declarada Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienvenidos a un video nuevo en donde les estoy mostrando mi visita, mi paseo por la vieja ciudad de Acre. Ahora mismo estamos en el puerto de Acre. Vinimos yo, mi hija y mi niño Omar. Vinimos aquí a pasear también porque eran la fiesta del Eid y en Acre se reúne muchas personas, muchos musulmanes a celebrar las fiestas de la fiesta del Cordero. Es un lugar muy bonito. No es la primera vez que vengo muchas veces. Esta es la ciudad donde nació mi esposo. Aquí vivió, nació, creció, estudió. Y bueno, y desde que vivo en el norte, yo he venido muchísimas veces con mis hijas, incluso antes de que naciera Omar. Como ven, en esta parte del puerto ponen carpas, hay mucha venta, hay mucha alegría, también hay mucho calor, pero bueno, eso es lo de menos. Realmente sí hacía calor, pero a ver, había sol. Bastante ahí se ve, pero había bastante aire, o sea que no se sentía tanto como tal el calor. Aquí en Acre, ya saben, estas calles tienen historia, tienen mucha historia. Es un puerto muy viejo, una ciudad con muchísimos años de antigüedad. Fue conquistada muchísimas veces por los bizantinos, por los otomanos, por los mamelucos, vaya, desde anterior fue tomada, fue asediada, fue destruida, fue reconstruida, así constantemente. Y hasta el día de hoy, que es lo que ustedes ven, una ciudad bastante bonita, bastante poblada. Esta es la parte vieja. Aquí están situadas las mezquitas, el hammam turco, que es el baño turco. Tengo videos de antiguos. Realmente en esta visita no entré a ningún sitio histórico, porque realmente vinimos pues a dar una vuelta, a pasear. Perdonen que Omar está hoy en su punto.
haciendo ruido todo el tiempo. He esperado para poder hacerle este audio, pero definitivamente no se puede. Porque, bueno, también tengo cosas que hacer, la casa, obligaciones. Y bueno, ya ustedes saben que con Omar siempre lo van a oír de fondo. A veces sí, a veces no. Pero ya se acostumbrarán, ¿no? Entonces les decía que hay muchos bazar. Hay muchas tienditas dentro de esos muros, ¿vale? Todo esto que ustedes ven así en esas puertas azules, se dan cuenta, son pequeñas tiendas. Aquí vamos camino a lo que es el shuk, ¿no? Es como el comercio así, no sé cómo decirlo en español, la verdad, pero se van a dar cuenta a qué me refiero, que son los vendedores, ¿vale? El bazar, ¿no? El bazar creo que le dicen. Ahí va camino, ¿no? Porque venden muchas cosas muy bonitas, venden de todo lo que uno no se imagina. Venden unas lámparas hermosas, venden artesanía, incienso, de todo. Hay una cosa que me gusta a mí mucho, venden los condimentos, venden ropa, venden fruta, venden zapatos, venden cosas que tú dices, ay, yo nunca he probado esto, y tal cual. Hay una parte que me gusta mucho que venden ahí, que son las jarritas, ¿no? Para hacer el café, pero al estilo árabe, ¿no? Y son preciosas porque yo vivo enamorada. Es uno de mis, no sé si decirlo, de mis cosas favoritas, ¿no? Son esos jarritos con los que se hacen el café árabe, que son muy bonitos. Y la artesanía que venden me encanta. No compré nada esta vez, la verdad. Estuve a punto, casi caigo, pero no, la verdad no compré nada. No sé por qué, pero creo y hasta hoy estoy pensando que debía haberme comprado alguito, ¿no? Ya que estaba ahí. Pero no, al final no lo hice. Ven, ya aquí estamos en lo que es el shuk, el bazar. Hice un recorrido bastante grande por la parte adentro y también por la parte afuera de Aco. Por la parte vieja y ya pasando a la parte que es más moderna. Pero todavía en este instante todavía sigo dentro de la ciudad vieja. A veces es un poco complicado caminar aquí. Hay pasos que, como ven, no hay tanto tráfico. Realmente el turismo ha disminuido. Yo recuerdo estas calles mucho más repletas de personas, de turismo, tanto local como extranjero. Pero imagino que por la guerra, por todo esto, por todos los conflictos y toda la inseguridad que se ha vivido en los últimos meses, pues obviamente el turismo disminuyó muchísimo, lo cual es una pena porque la verdad es una ciudad que tiene para mostrar no solamente esto que estamos viendo.
hay túneles subterráneos, hay, ¿cómo se dice? Una fortificación que por dentro es muy bonita. Hay museo, hay, ¿qué más? Hay mezquitas que tienen historia, que tienen pues a sus fundadores enterrados ahí mismo en la mezquita. Tiene ese puerto tan bonito, tiene unos restaurantes con vistas al mar hermosos, tiene la parte nueva que fue restaurada, que está muy bonita, muy bonita. Han hecho muchas cosas nuevas en la ciudad y es una pena que no venga, que el turismo no venga. Y se entiende también, obviamente, claro está, es entendible. Inshallah, si Dios permite, mejorará en algún momento. Nada es eterno, nada es para siempre. Los conflictos se acaban o se ¿cómo se dice? O se duermen por un tiempo, porque siempre ha sido así. Y bueno, todo vuelve como que a florecer, ¿no? También hay estos muchachos que ustedes ven así, muchos de ellos tienen la costumbre de... Ay, Omar, no es fácil. Muchos de ellos tienen la costumbre de... hay una zona aquí en Aco que los muchachos se tiran al mar, ¿no? Desde una altura determinada. Si encuentro alguna foto, la pondré aquí. Miren, encontré este video que tenía guardado. ¿Ves? Así se tiran. Y esta foto, este video es viejito. Hará como 2 años más o menos. Y así también te pondré aquí los videos o las fotitos que tengo de la parte vieja de la mezquita, por ejemplo. Mira, aquí te muestro un videíto pequeño de lo que es el hammam turco en Aco. Esto fue una de las visitas que hice, pero bueno, sí fui exactamente a eso, a visitar el hammam turco, a visitar la fortaleza, ya, la prisión, lo que era los túneles subterráneos, que era como el acueducto de ahí, ¿no? Hecho por los otomanos. No sé si tenga el video o fotos de algunas de estas visitas que hice anteriormente. Lo que pasa es que te lo pongo así porque no son videos hechos exclusivamente para YouTube, sino más bien son videos que se toman con la cámara normal. Y bueno, por eso te lo pongo a un ladito para que lo vayas mirando y te vayas enterando de las cosas bonitas que esta ciudad tiene para mostrar.
Bueno, y como te dije, esta ciudad estuvo ocupada por muchísima gente. Estuvo ocupada por Alejandro Magno en los periodos persa y helenístico. También en la época romana hicieron lo suyo también. Estuvieron también los bizantinos. Estuvo también el periodo islámico. Estuvo también los cruzados y los ayubí. Estuvieron los mamelucos, los otomanos, los británicos. Estuvo bajo los británicos hasta 1948, que ocurre la guerra árabe-israelí. ¿Ya? Y entonces el 16 de mayo de 1948, pues la ciudad se rinde y algunos huyeron, otros quedaron, y la ciudad quedó reducida como a unos 17.395 habitantes, a tan solo 3.885 habitantes. Y bueno, los árabes que permanecieron en Akko fueron reubicados en un solo barrio. Y así, a partir de los años 50, Akko fue designada como una ciudad en desarrollo. Y se la seleccionó para absorber a un gran número de inmigrantes judíos, en especial de Marruecos. Por lo que se establecieron diversos barrios judíos en la zona oriental, y la ciudad vieja de Akko siguió siendo predominantemente árabe musulmana, incluyendo varias familias que eran de origen beduino, y tenía un barrio árabe cristiano en las proximidades. Además, Akko también atrajo multitud de fieles del bahaísmo. Algunos de ellos se asentaron en esta ciudad, que también se encuentra el santuario de Bahá'u'lláh. Y según se dice, Akko ha sido a lo largo de la historia un lugar clave para esta fe. En los años 90, la ciudad volvió a absorber miles de inmigrantes judíos, en este caso provenientes de la Unión Soviética, y unos pocos años después el equilibrio demográfico entre judíos y árabes volvió a verse alterado, ya que los barrios norteños comenzaron a ser abandonados por sus habitantes judíos, que se trasladaron a nuevos proyectos urbanísticos en la cercana Naharía. En la actualidad, o sea, la ciudad sigue teniendo mayoría judía, con 16.171 ciudadanos árabes por 33.331 ciudadanos catalogados como judíos y otros. Su carácter es de ciudad mixta. Solo 8 ciudades en Israel tienen una mezcla significativa de población judía y árabe. Y bueno,
También es una flota pesquera, aunque ha perdido su primacía portuaria en la región en favor del puerto de Haifa. Además, es una ciudad meramente turística. Así como ven, les mostré, esta es ya lo que es la parte nueva de Akko. Esto lo hicieron bastante nuevo para los niños. No sé si es por un tiempo, no sé si lo quitarán. Yo creo que no. Yo creo que lo hicieron específicamente para eso. El Med pues tiene varios negocios. Tiene heladería, tiene restaurante, tiene pequeñas tiendas de comestibles, ¿no? Refrescos y esas cosas. Realmente es muy bonito, todo muy cuidado, muy Si llegaste hasta este punto del video, quiero agradecerte y quiero invitarte a que me des un like, a que me comentes, a que me digas qué te pareció Akko, a que compartas el video si quieres, para que el algoritmo de YouTube haga llegar mi video a mucha más gente. Y si estás mirando y no te has suscrito, te invito también a suscribirte para que no te pierdas ningún video que suba desde hoy. Muchas gracias. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.